tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Mangrugi ita Domingo ti kalendaryo agabarbaro kadagiti ramrambak ti pamati tayo. Umuna ti panawan ti Adbiento, ti idadateng ti isasangbay ti Apo. Sagaran tayo, dagiti bagbagi tayo, agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo, makiranod kadagiti na santuan ang misteryo. Agkompesara iti Diyos ama nakabarin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasula, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, unay. Isu ang pakpakaasya ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, kay kakasida kuma iti Apo tayo Diyos. Kasyan na kami, Apo, pagkawanam dagiti basbasol mi, katalan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kumararag tayo. Man nakabalin amin a Diyos, ipaimukad kadagiti mamatikan ka, ti umiso a panagnakam, tapno sabten da ni Kristo, babaan kadagiti na insengpetan nga aramid. Irikas ta maikaridan to agtagikwa iti pagarian ti langit. Gapu ken Isu Kristo anak mo ket Apo mi, isu a makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna ti Apo, dumtengen ti tiyempu a panang tungpal ku iti kari kadagiti Israelita ken kadagiti Hudyo. Iti dayta a tiyempu ikaktu ni David iti pudno a kapututan na. Aramidan nantu ti naimbag ken nalinteg iti entero a daga. Intun dumteng dayta a tiyempu maispaltu dagiti tattao ti Huda ket agbiagtu as itatalged dagiti umili ti Jerusalem. Daytoy tu ti panaganda ti nasyon ken syudad da. Insalakan na tayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Yabkas ko ken ka, o Apo, ti kararag ko. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, o Apo, wen ipakaamom ida kanyak. Isurunak nga agbyag kas mayanurot iti kinapudnom.
Tasika ti Diyos ang mangisalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol iti rumbeng a pagnaanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan. Ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno idalan na ida. Dagiti amin ang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana. Ket patalgedan na kadakwada ti tulag na. Ti may basa na adaw ito mo na asurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Padakkelan ko mati Diyos ti panagayat yu iti tunggal maysa ken kadagiti amin at tao. Ket dumakkel ko maakas iti panagayat mi kada kayo. Iti kasta papigsaen nanto dagiti puspuso yu. Ket nan anay, ken nasantuan kayto iti imatang ti Diyos, ken amatayo inton umay ni Apo Jesus agraman dagiti tattao na. Kamaudyanan na, kakabsat, nasursuryo kada kami no ti panagbiag ang makayayo iti Diyos. Ngem tinagan ni Apo Jesus, idawat ken igunam-gunam mi kada kayo, apaspasayaatan nyo pay. Taammuyon dagiti alalagaden nga inted mi kada kayo. Nga aggapo ken ni Apo Jesus. Ti sao ti Apo. Agsao ka, o Apo, dumdumgen. Hallelujah, adaketa dagiti sao amaka eti agnanayon abya. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Addanto pagilasinan a makita iti init, iti bulan, ken kadagiti bituen. Dito'y daga, masikuranto dagiti nasyon, gapo iti butengda, iti daranudor ti baybay, ken kadagiti daluyon. Matalimu daw to dagiti tattao iti butengda nga agpaspasungad iti mapasamak iti entero alubong. Tadinto agsusurot ti urnos dagiti panakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparangto ti anak ti tao nga umay iti ulep ken naindaklan apan nakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy a mapasamak, tumakder ken tumangad kayo, taasidegan ti panakaisalakan yo. Annadan yo dagiti bagiyo, amangan numalmes dagiti puspuso yo, iti nalabes a panagbusog ken panagbartek, ken kadagiti pakasikuran ti biag. Amangan lakit di, nudumteng to akyallaat, day tangal daw kada kayo. Taumay to akas maysa a palabog, kadagiti amin at tattao, dito'y daga.
Agsipot kayo, ket diyo sardengan ti agkararag. Tapno addanto nan anay akira diyo nga agibtor kadagiti amin ang mapasamak ken agtakder iti sangwanan ti anak ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek ang kakabsat ko kan Apo tayo ay Jesu Kristo. Ti panangrugi, ti panawan, ti adbiento. Subliat-sublianan tayo nga amirisan kan panpanunutan ti anag daytoy a tiyempo wenno panawan ti liturhiya tayo. Ti balikas nga adbiento anang rugi iti Latin nga Adventus ipasimudaag ken ibagana ti may papan iti idadateng wenno iyaay urayan tayo ti Apo nga umay daytoy garod ket panawen ti panagururay panawen ti panagsagsagana sudgapo na nga adu dagiti tamingan tayo iti bukod tayo nga bagi iti bukod tayo nga biyag no may papanti panangisagana tayo iti isasangbay ti Apo. Talo nga kita ti isasangbay nga sarsaritaan daytoy nga adbiento. Ti umuna intay pananglaglagip daydi imuna nga yaay na. Tinindaklan na misteryo nga ti Dios inmay nagbalin a tao. Imay asilalasag. Itinapalabas dayta. Lagipen suble-sublianan tayo siraragsak tayo nga manglagip. Imay kada tayo ti Apo asilalasag. Imay asipapakumbaba. Dios nagbalin na tao. Itinakanumno mo. Iti simple. Iti sidong ti kinapanglaw. Tapno ti kasta may parangarang. Ti kasapulan nga kanayon nga panagtalagtay ti Dios. Tano awan amin kada tayo. Agtalag tayo iti Apo. Tano nagaburan tayo ti adda ket marik natin nga awanan ti masapul tayo. Dayjay ti mabalin nga alikamen instrumento pay tapno mayadayo tayo iti Apo. Ti kinaawan salat. Ti kinanumo agbirok tayo. Inmay daytoy nga Apo. Ti amin a kinanumo, iti amin a kinapakumbaba. Siyayaman, siraraem, siraragsak tayo. Amang laglagip, iti ready mo na nga yaay na. Ti may kadwa, nga yaay, ti urayan tayo, nga panagsubli na. Tirurayan tayo, amay kadwa nga yaay na. Kitayo tunggal rambakan tayo. Tinasanta na Eucharistia, ipakdaar tayo dayta. Dahil daan nga wagas tayo, natay ni Kristo, nagungar ni Kristo, umay ito. Imayan ngam umay tumanan. No di damo ket imay asilalasag, iti masakbayan, umay iti Espiritu. No iti damo, sinagsegaan, manipod iti sipnget, imay dito nga lawag. Iti may kadwa nga yaay na, umay ito, iti dayag, iti amin nga ngayad, iti amin na panakabalin, iti amin a gloria, ngam iti Espiritu. Ken iti masakbayan. Awagan tayo nga mapaspasangasangan, matagtagi uray, mapadpadaanan. Matunggal adbiento ko na tayo, lagip, day di napalabas, panagsagsagan iti yaay nan tumanan, may kadwa nga yaay na, may katlo nga kita da ito nga yaay, tunggal agrambak tayo, iti nasantuan na Eucharistia, umay kada tayo, iti agdama, mismo, ngam, no ididamo, kat iti lasag, into no masakbayan, kat iti Espiritu, iti agdama, umay, iti sidong ti misteryo
babaan kadagiti senyal ken simbolo. Tattao nga natipon-tipon, senyal ken simbolo dayta. Ada kadwa wano talo natipon-tipon itinagan ko adda akto iti sidong na. May nga pamilya, tattao, kagimungan, dagiti nabunyagan, anak ti Dios, nagtitipon da itinagan ti Apo, umay iti sidong tayo. Tinaordenan apan nakabagina, umay babaan iti panakabagina. Ti may basa ana santo na surat, sut gapuna nga kastaunay, panangiyunay-unay tayo, sayaatan tayo nga ipakdaar, ti sauna, tati Apo, ti makisasaw kada tayo, babaan ti senyal ti agibasa, senyal ti may basa, umay makisao. Ti senyal ti tinapay kan arak, dagiti sakripisyo kan dagiti daton, umay ti Apo agbalin, abagi kan dara na dayta nga tinapay, mismo umay ti Apo, si Dios, si babagi, ti langa, ti tinapay kan arak. Makita tayo, dayta nga talo nga biento, talo nga idadateng, talo nga iyaay. Idi napalabas, iti masakbayan, iti agdama, tunggal agmisa tayo, dahito iti ramrambakan tayo. Rambakan tayo di Apo Jesus, idi ita ken iti agnanayon. Dahito nga Jesus, nga idi ita ken agnanayon. Dahito nga Jesus, nga napektaran na ti biag tayo, ken sentro ti biag tayo, idi ita ken iti masakbayan. Dahito ti Adbiento, na ipauso ti Advent rate, corona ti Adbiento. Dahito nga corona ti Adbiento nagbubukol awan pangrugyan na, awan paggibusan na. Upat a kandela, gapo iti upat nga Domingo ti Adbiento, upat nga lawas ti Adbiento. Violet, ube, ti kolor na, tati ube, senyal ti penitensya. Ngam dito nga ube nga blue, ada nayon ng ragsak, royal, Marian, ni Apo Santa Maria ti kadkadwa tayo, ni Apo Santa Maria ti padpanasyo nga nayata day launay nga ti Immaculada Concepcion at dapat iti panawon ti Adbiento, tapaset ti panagsagsagana iti iyaay, itatao ti anak ti Dios. Kita tayo da nga tema na ket puro amin panagsagsagana. Ti violet, senyal ti penitensya, ngem blue nalaglagan, di jay violet ti Kwaresma, reddish, red, violet. Ti panagtutuok, ti panakaibukbuk ti dara ni Apo Jesus. Yung kitaan tayo ket nadagdagsen nga pampanunutan tayo da jay ta panagtutok, ipapatay ken panagungar. Dahito ket ti panagsagana to iti idadateng na, panakaipasngay na, adaragsak nga kasingin ti idadateng ken panakaipasngay. Ket dayta ti mangited kada tayo iti panagsagsagana. Isot gapo na nga pagsilpon tayo, dagitoy ramrambak tayo dito uneg iti simbaan, ramrambak ti pamati tayo, ken dagiti aramiden tayo balbalay tayo. Ibalbalay tayo no, kas tauna yan ti ranyag kada silaw, kas la Krismasen, saan pa'y kuma, Adbiento pa'y laeng. Idi panawan nga agpadpadaan, dagiti tattao ti Israel, iti idadateng na nasipnget, natuok, naliday, narikot. Sang kumati bagang agdrama tayo mga naliday, kung babaan ka dagiti arkos tayo, maawatan tayo nga agsagsagana tayo, penitensya, panagayuno, panagkararag, adado nga panagkararag, panagbasa iti Biblia, panagkakapya, panagaramid iti nasayaat, kinaimbag iti padang nga tao, pagsupapak, supapakan tayo, kitaan tayo, ti kaunggan tayo, agamiris tayo, si dadaanak kadi nga mangpasangbay iti Apo, nakasagana kadi ti pusok nga mangpasangbay iti Apo, dita maamiris tayo, penitensya, maamiris tayo manen, kasano ti panakaykari tayo. No may saak ko mga baso, si dadaanak ka di nga, pumisok ti Apo, kas danom, no narugit dahito nga baso, no saan nga nadalos. Gapuna nga panagsagsagana, panagdaldalos, panagpenitensya, panagaramid iti kinaimbag,
panagbalbaliw, panagpabaro, daytan, manggagan tayo. Di ay umuna nga may basa ni Propeta Jeremias, iparang natin ang nama, birbirukan natin ang nama, tiragsak iti yaay, daytoy nga adipan. Nadakad ta iti Tesalonica, nga daytoy umuna, nga libro, nga nasurat iti baro nga tulag, daytoy iti kaunaan nga libro, surat ni San Pablo, kadagiti taga Tesalonica, at dada idi kadagiti panawan nga nakarikrikot, katinang palagaan ken nang tatitkirad ken tibker namnama nga umay tumanen ti Apo. Panawen tinamnama daytoy launay no kasano nga idi muna nga adbyento nang namnama nagururay tinaunday at idog na bayag a panawen. Datayo inmayan daytoy nga urayan tayo ken padpadaanan tayo nga umay tumanen. Umay ngam amangan no daytoy Maam Amiris gapo kadagiti nakapelpel iti puso tayo nga naduma-duma nga pakasikuran ken pakasaknan. So adday ta ibaga ti Apo annadan niyo ti bagiyo amangan numalmes ti puso yo tinalabos a panagbusog panagbartek pakasikuran ti biag. Gaputan na puno tayo kadagiti nakaadado naglaing tayo nga mangrason. Santay nga talaga nga winaknitan diay puso tayo. Diay lataganan siya. Di tayo lata matepelan ti san nga agubra ti Domingo. Hinggana. Nga di tayo matepelan ti sardeng tayo kung mga talaga nga dito. Naglaing tayo nga rumason. Nasirisirib tayo nga kasisiriban. Nasirisirib tayo pa nga ni Apo Diyos. Ure amirison niyo. Ti pandemya iso tinangiriing kada tayo ngano stop. Talaga nga sursurangam gabutan natangken je puso tayo. Kaslata kasirib daadan ken ni Eva san nga mangipangag. Sungor ngoray maminado nga ibaga tayo ni Apo Santa Maria nangipangag nagtulnog. Marigatan tayo taboy buyaan tayo latan ha. Agabi Maria tayo latan o Maria na rimor tayo, aramirin tayo manjikay kayat tayo, di bukod tayo nga pakasaknan, di bukod tayo nga turong, kaslada di tibiyag tayo, mangged, bumanang, di mo kayat ti maisturbo, nagpaidam kay ti tiyempom, kasla ipatay mo, no kidawon da ti panagserbim, nagrigat, nangina ka, nangingina ka pa yung gobernador, nangingina ka pa yung emperador, halagang narigat, slaad na amin kasi siriban kan katatanukan nga rason mo. Nga oray bumaba ni Apo Diyos nga mangibagasan mo nga mabigbig. Tanam malamalan ta pusom, iti pakasikuran, iti bukod mo nga imbag. At dayta, maitadmanan kada tayo, dayta nga panawan, tano amirisan tayo. Sida da anak kadi, agpaypay so kadi, nga isagsaganak tibagik. Tapno mabigbig ko, ti Apo nga maidi, ti Apo nga umay tumanan, ti Apo nga umay, iti adu nga gundaway, iti adu nga wagas. Padasan tayo nga amirisan dayta, nya dagiti kanito kan wagas nga umay. No talaga nga itugaw, talaga nga ikantay ti panawan dayta. Noon tayo nga ikan iti panawan, nagbibiyag telatan, pak, natay-tay ton. Kinwam, nagbibiyag iti bukod mo nga kayat. Kunam nga namati ka kinapo Diyos, ngam di mo in pangpangag. Ras-rasunam, aging gadi agnangabit kan. Apo hampay kuma, gaputa kimpet ka, kadagiti na indagaan. Hang nadakes, dagita nga na indagaan. Ti napasamaken, mga no, nalmes, ti pusom, iti kwarta, iti ganansya, iti pamadayaw. Agaramig kalati na imbag no may bandera, may Facebook. Agaramig kalati na imbag no makongratulate, no ma-recognize, nga mitisaklang ni Apo Diyos, marigatan kang agaramid. Mangted kalati donasyon no maimarka, nga mitisaklang ni Apo Diyos, marigatan ka. So ano, piyesta di barangay, sa nga daluson ti kwartang idonar mo, no naimarka dyan tinatayan, sa nga daluson, ngam no di jay, Naitan. Ang mga malmalmus ti puso tinalabos abusog
San lang nga busog ti kaan kas kada bartek tinom, nabartek ka ti pamadayaw, ada basit nagunod mo nga adal, nabartek kan. Nalalaing ka nga ni Apo Dios, di mo kayat ti makisisa. Gabuta bimba nang kan mang teda latan ti kwarta, di mo kayat ti makitipon. Kasla sabsabali ka nga tao, agin nga di tay kabailan. Ti bumaba nga makibatog ken makilevel iti padatay nga nabunyagan. Feeling mo gabuta nangina ti badom gabutado ti kwartam kena nga to kangam dagiti dadduma. Diyos ko nga manang nga asi. Adday ta na bartek nalmes iti nalabes sa panagbusog ken panagbartek ken nalmes kadagiti pakasikuran. Amangan ket di no dumteng a kilaat daytangal daw kada kayo. Umay akas may sang palabog, agsipot kayo, diyo sardengan ti agkararag. Magipatang, agbiag nga normal iti relasyon tay ken ni Apo Dios. Tapno addanto nan anay nga kirdyo nga agibtor, kadagiti amin na mapasamak. San nga pamutbuteng nga didigra nga awang nasaya at nga pagpatinggaan ken kanibusanan nga mambambanagnan. Tatiya ay na ibaga na garod, idadateng ti baro alangit ken baro adaga mapukaw dagiti amin santo dumteng ti baro nga panakaparswat ti baro nga langit ken baro nga daga. Dawaten tay ti grasya taano daytoy nga panagdalyasa tayo kadwa tay ti pamilya tayo, kadwa tay ti simbaan tayo, ti iglesia tayo, mangrugi di Jesus tayo, kadwa tayo, nakem ti Apo nga agkikibin tayo hanga bukbukod. Bukod ka biag, bukod ko sa tinakom ti Apo isong nga da pamilya. Ta tinakom ti Apo sang kagimungan, sang kapamilyaan tayo. Dawatan tayo ti grasya na may kanawa tayo kuma ti panakalemes kadagiti sa nga deluson nga pakasaknan ket iturong tayo iti daytoy nga iyaay kada tayo manen ti panagam-amiris tayo ti Makulada Konsepsyon sa ganaan tayo ti bagbagi tayo ti dadateng ti Apo. Mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Anamarsway ti langit ken daga. Mamatiak met ken Hesus Kristo. Bugbugtong anak na ken Apo tayo. Timaw ti rami ti Espiritu. Ni anak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuki ti panagturay ni Poncio Pilato. Nilansay ti krus na tayo. Puntos sa diya yung may mga kong kadagiti sibiyang ken kadagiti. Mamatiak met ti Espiritu Santo. Patsik met ti Santa Iglesia Katolika. Panagrinanag digiti sa Santo. Ti panagkapakawan digiti basbaso. Ganang tumad panagungar ti bagi. Dawat tayo iti kaasi ti Apo. Dawatan tayo ti pannilaw, isibibiyag sa ti Diyos, itag ay tay asipapakumbaba iti Diyos nga Ama tayo, dagiti kang runana kasapulan tayo, kuna tayo Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Para ti sapasap nga iglesia, tapnukan kanayon kuma ang mapapigsa ti puso dagiti mangidadaulo, ket naan-anay ken mataginayon kuma ti kinasantuda. Iti kasta, makita dagiti tattawa ti simbaan ket napaypayso a sakramento ti panakaisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Tapno kanayon kuma silulukat ti mata dagiti mangiturturay kada tayo, iti gobyerno ket makita da ti kasapulan ti kaadwan ken mabaliwan dagiti saan nga umno nga aramid. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Tapno agkamang kumati amin a tao ken Kristo babaen ti napaypayso a panamati ken kuana, nga isumetten ti mangiturong ti panangbalbaliw ti panagbiag kang runaan na unay ti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaom.
Tapno kanayon kuma nabuslon ti puso dagiti amin a mamati nga agayat ken agbiagda babaen ti dagiti na Kristyanuan agalad kas iti panangibiyag dagiti nagkauna a Kristiyano ti pammatida. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggan, tigil mong nagpilitat ka. Para kada tayo amin nga adda dito ita, tapno kanayon kuma sisasagana tayo a mga klon ken Apo Jesus, inton umay na ipaay ti idadayay na a panangisalakan inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggan, tigil mong nagpilitat ka. Managayat unay nga Ama, itinapalaos sa panagayat mo, inted mo ti panangisalakan, iti amin a tao. Iniyag mo tinadaag panagbiag, uray pay iti agdama at tiyempo. Adu pay laang dagiti pakasikuran mi iti panagbiag mi. Ikamang mi amin idaken ka, para matlang iti pagimbagan mi ken pakidedayawan tanagan mo. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Kuwararag kayo kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awatem kadapo dagito'y daton, ngay ruknoy mi itaken ka, inalami ida kadagiti imparabor mumatla kada kami. Iruknoy mi idaken ka, ipay mo kadita ti panagserbi mi dito'y abiyag, agbanag apakagunudan mi ti agnanay na panakaisalakan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbang, anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kam ken kaapo, nasantuan nga Ama, manakabalin amin ken agnanay na Dios, gapo ken Kristo nga Apo mi, isu ididamo na ti may, inkawas na ti lasag mi anak kurapay, sinungput na ngayon tungpal, dedinggakat mo kadagiti tiyempo a kadaanan, tapninton pidwanan ti umay kat mapakuyugan iti dayag akaraniyagan. Isunton ti panangawat mi asilalatak, iti sagot na kinagasat, ngayon karina kat namnamaan mi asiriridam. Makidanggay kam kadagiti anghel ken arkanghel, amin nabunggoy, amin nga trono ken dominasyon, ken amin nabunggoy ti langit. Ikantami timno ti panakaydaydayo mo, kunami adi agsarday.
Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin ti langit ken dagat, napno iti pakayayat. Hosana, ikato, madaydayan, ti umay tinaga, ti Apo, Hosana, ti kamato. Puno ay Apo, abig ka kinasanto, si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ipay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagita daton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa ninted kadagiti disipulos na kat kinilana. Ala nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Daytoy iti bagik, iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastama ta kalpasan di pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sa ninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Ala inyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanay na tulag. Isu may buyat to may pay kada kayo. Ken iti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Arami ninyo daytoy a pangilaglagip yo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarami ti ipapatay mo o ako agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi iti papatay kan panaguar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dad iti saklang mo ket agserbi kami ken ka. Dawaten mi Apo tadakam a makiranod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti iglesyam iti sangalubungan. Panirayam tayat na anadyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kanamin na papadi. Laglagi pom amin apimusayan, awatan mi dati sidong mo apakitaan dagan ka. Ipay mo matta kaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kad makiranod kami kanenggasatan ang Birhen Maria ngayon ti Diyos. Kanagasat nga Jose nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada. Ang mangitantanok kan mangidaydayaw kan ka. Gapuken Jesucristo anak mo. Gapuken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken ka man nakabalin nga ma, taminadayaw kan gloria. Itagnanayin ngawan, tinggana. Kas may maysa a familia, awagan tayo ti Diyos, kas insuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryang, matungpal kuma tinagam mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tialdaw itoy, ti kanen mi iti patinayon ngaldaw. Pakawanam dagiti utang mi,
akas met pambakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugot iti sulisog, isalaka na kamkat iti dakas. Isalaka na kami, Apo, iti amin a pagdaksan. Ida masiayat takapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim may lisikam kumay ti basol. Kat may kanawa kam iti amin ariribok. Kabayatan ng orayan mi tinamnamaan mi a kinagasat. Ti ayne su Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kaniyak titid ko kada kayo. Sana rigiti basol mi ti kitaam. Nuligat ti pamati ti iglesyam. Kirkas mayanurot iti pagayatam. Ipay mo si iti kapiyakan panagkaykaysa. Si kang agbiag kinagari tagnayan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayin kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablaw ti kapya iti maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko at ni Apo Isus, ti Kordero ti Diyos ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, no may kakaniya, mirimay salasaom mapaimbag tuntoy ka.
Kararag tinagkatlo apanggap agparintumang tayo. O Diyos nga mami, imbaw mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar natin na imbagadamag ti panakaisalakan iti amin a tao. Timawod iti sidong ti maysa a pamilya, iti panarabay kan panangaywan ni Jose a panakaamana. Dimmakkel a makaayayo iti imatang mo kan iti imatang ti tao. Manang nga asi nga ama, dawatan mi ti isumutla a panangisalakan nga impakdaar ni Apo Jesus ken tinamaan na panang salaknib ni San Jose. Tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes ken panagsagaba, nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19. May kanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar ken iti panakaidasig, ket babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impaay mo, babaan ti grasyam, agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punwen na kami kadi iti parabor mo, tapno agkaykaysa kami kuma iti pamati akas anak mo, ket babaan iti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa, maiparangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat a nangayabam kada kami, babaan ti na Kristiyanwan na pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanim parabor mo kada kami, tapno iburay mi, iti kasta agpaay amin ken ka. Dawaten mi dayto itinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Kumararag tayo. Apo ornusem ada kami amadamang agdaldalyasat, iti baet dagiti aglabas abanbanag ditoy daga. Ay ayaten min dagiti nailangitan, ipateg mi dagiti banbanag adinto mapukaw. Agbanag kadi apagimbagan mi, ti masansan apan nakiranod mi, kadagitoy a misteryo. Dawati mi ditoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Agtugaw tayo, bilin ti arsobispado, nga aramiden tayo ti special collection, agpaay iti major seminary, Immaculate Conception School of Theology. Naibnagan iti Immaculada Conception, agdwa gasut atawenda intuno umay nga tawen. Daytoy seminaryo nga maudi nga pakamulyan dagiti agpadi. Nasken ken kasapulan met ti panagayat ken tulong tay kadakwada. Agpa iti seminaryo, mangiwan-wan iti seminaryo ken dagiti seminarista. Ipait tayo, tinabuslon, nga ayat tayo kadakwada. Kat na ipakpakdaaran, ti panangrugi, ti panawan ti adbiento, kas panagsagana tayo iti rambak, dayday di imuna ngayaay ti Apo, ti Christmas. Kat naggasat tayo nagpatag nga paset na daytoy Immaculada Concepcion. Agnobena tayo, rambakan tayo, saganaan tayo, ti piyesta ti Immaculada Concepcion, manipod into no malam no bigat, aging gana into no 7 ti Disyembre. Ti daytoy nga nobena ti karkararag, sakbay ti nobena ti karkararag, ada nobena ti seminar. Manen, kas mangpadagdag ken gundaway tapno mapaduras tayo dagiti biag ti simbahan sa nga karubaan, adda na i-schedule nga seminar sakbay ti nobena. Umuna nga aldaw ket dagiti amin nga agsansanay nga katulungan amang umunyon, ken dayta ti kadakkelan nga pakapaidaman ta adu ti naayaban nga madida kayat binalbaliwan tayo ngamin ti taray ti tumulong amang umunyon awan ti bilag ken turay na nga kaslapadi
tumulong ang mangumunyon. Awang pribilehyo na tano agbaling nga barkada ken kainuman ti padi no di agserbi. Dayjay digiti amin sudodawat kadagiti amin nga pada nga kuneng tada kayo ti agsanay. Adumot digiti mamasirib ay nasirsirib dan tumanan awan ti lugar dagiti padak nga kuneng ken nanumo. Nga dagiti amin nga mayat nga agserbi dagiti laeng ti kriterion mayat nga agserbi. Kano kaya nati agserbi kaya nati mamuli kaya nati agsursuro. Dagiti adu ti sursuronan ke nasirsirib da kung may dataw suruan ay narikot. So amin nga mayat nga agsursuro agserbi adun dagiti kiniddaw tayo damo dagiti kidawon da ngumadumot dagiti mabuteng. Lawlawagan nyo dagita pakadundanagan kan pakabuungan nyo ta serbisyo da itoy saan nga pamadayaw never nga pamadayaw haan pay nga status nga gaputa katulungan ka nga mga umunyon ka adda saad mo adda akem mo adda turay mo saan ure pay dagiti para ibasa saan nga saad ken saan nga estado data ka nga to ka saan ang ka nga ngumato baling ka nga agserbi so nga dawatag kadagiti mayat nga agserbi si ayat nga agserbi awan ti mabaling ko no madiyo nagbagta nyo dayta ken ni Apo Dios may kaduang aldaw amin nga manarwidwid ti sisa giti amin nga manarwidwid nga nakimi-meeting ka nagpatinggad la tinagan agpasukadan kanon agpasukat masapul nga masukatanda agnangabit ka nagbugsot dagiti sisa no dayjay leader ket saan nga agpakumbaba nga umay makimiting umay agsursuro nga mabaling nga di manarwidwid ket isu ti kaseriban nga eba nga mangipapilit ti kaya nang aramiden jay sisa sangka pamilyan tay amin. Ado dagiti nagaget madama uray tunggal sisa ket suda ti mangiganganwat kadagiti sinodo iti kada sisa. Talaga nga dajalata ti sursurwan tayo. Kababalin na po Santa Maria, kababalin na po Santa San Jose, sidadaan ngagsursuro. Talaga dajeti importante unay sunga. May kaduangal daw. Iti uno sumangbay dayay baro nga apo padi tayo. December 1 sumangpet dayay baro nga kadwa tayo manan. Masubla-subla ta kasta ti anayas ti panagserbi met dagiti papadi. Dagiti met amin nga trabahador iti biag familia. Dagiti mang pre-prekana, dagiti mangidalan may panggap iti natural family planning method. Kan dagiti daduma pa nga programa ti FLA suda met ti umay ti datagraman ti programan para kadagiti amin nga grandparents. Ti 2 ti Disyembre amin nga katikista ken amin nga lektor. 3 ti Disyembre amin nga trabahador ti Caritas ken social action. 4 ti Disyembre amin nga agtutubo ken amin nga nights ken release of the altar ken dagiti trabahador ti bukasyon. Tuno Disyembre, tuno 5 nga umuna nga Domingo ti Disyembre. Daytoy nga Domingo isuntumat ti libot dagiti amin nga imahen ni Apo Santa Maria. Kadagiti agtutubo mangi parangdapay iti live version dagiti titulo ni Apo Santa Maria nga patron ti tunggal barangay. Ti may kawalo, kaul, ti may kasyam, panag-assemblea dagiti amin nga amma para iti panagsagana tayo nga masangal ti Men of St. Joseph. Inaldaw kabayatan ti nobena, mayaban amin nga lalaki, 18 ritawon agpangato, tapno mabuangay, into no 8 ni Apo Arsobispo iti mangawat iti kari, dagiti amin nga lalaki, nga agkamang iti Men of St. Joseph. Simultaneous, into no December 8, intero nga Pilipinas, mailunsad, maiyalnag, daytoy gunglo dagiti amin nga lalaki nga awatan ken aklonen da ni San Jose nga pagtuladan. Dito'y parokya tayo amin nga lalaki. Dito'y da ta 72 hours matlaang a year ken simple dagiti annungan
Talagang panangi kagumaan lang ang sumurot iti pagpatulad ni San Jose, Man of St. Joseph. Iti fiesta tayo, dami sa tila 6 tagsapa, alas 10 di misa kung celebrada, alas 6 ti malam da jay English Mass. No talo nga misa into no fiesta tayo. Dagiti programa kan iti panakiuman kan panakipatangyo kadagiti amin nga manaridwid tunggal sisa aramidan tayo pa novena. Tila ito nga tawan ni San Jose, panagibos ti tawan ni San Jose. Kan iti may kapat nga tawanan iti panagadadal, kan panagsansanay tayo, tapno dumurduras ti simbahan sa nga karubaan tayo, ikagumaan tayo manan. Nga amin nga sisa, ang aramidan da ti panagnovena, di jay sisa da. Idawdawatan tayo, dagito'y kakabsat nga pimusay ni Virginia literal nga taga Sidawan, ni Ronnie Adviento na cremate taga Pantar, ni Enaro Ornacion na cremate ito'y Poblacion Este, ni Rodolfo Habilio Nartilalong pimusayan. Yak mariroto'y tatang ni Lydia daytoy. Idawdawatan tayo nga rod, dagito'y kakabsat tayo nga pimusay. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo ti ayat, ken kapya ti Apo. Nalpasen ti misa. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Onimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami,
ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akang atuan na padi mi. Awaten ka to'y araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, ngagtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saon, ket ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, ngagtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, alamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayeda nga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napangnaw ken ubing iyek tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawan karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, isuruang senti, umanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti Apo. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at ti dara. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, mangisuro ang serbi, upanatay ni Kristo buklentay iglesia.